Ал, достар, лайк басаңдар, лайк, үстін басыңдар, 5 реттен бүйтіп басып отырсаңдар бұл. Офис мінеш. Подарок жіберсеңдерші. Айдос, мұйы қорып байады сәл. Нормаль ба? Нормаль ба. 5x. Ой, отылып қалдым ой. Ал, достар, лайк басаңдар, лайк, үстін басыңдар, 5 реттен бүйтіп басып отырсаңдар бұл. TikTok лайк, нормально лайк басып жіберсеңдерші, подарок жіберсеңдерші. Ұтылып атыр қой кәдімгідей. Лайк басамыз, лайк. Қазір лайк басамыз, лайк. Давай, басыңдар, Роза. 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 Ой. Кешіңізді қазір, 5x болатыр еді, 1 минут, е? 5x. Ой, отылып қалдым, ой. Кешіңізді. Бүгін бізде бастаймыз я, кешіңіздер. Құрметті достар, бұл жаңа жоба OyinGo. Сіздермен бірге қарапайым қазақ және керемет тиктокерші. Бота. А? Тиктокерші. Тиктокерсіз ба? Актриса. Актрисасыз ба? Вау, актриса. Мен тиктокта көріп отырсам, тиктокерші деп ойлап отырмын. Жоқ. Актриса және өзіміздің бауырымыз әнші Айдос. Шапа, өзіңіздің шапа қойып қойыңыздар. Бұнда шоуларда бірінші рет, екінші рет, үшінші рет? Бірінші рет, честно. Қойыңызшы, мәссаған, мен кәдімгі бәрінің кішігірім болсын қадамдарын жасап отырмын, армандар орындалады деген сияқты. Бұл OyinGo деген түсіндіріп өтейін. Еркін, ешқандай не, кәдімгі Instagram сияқты еркін отырасыздар. Бұл жерде тек қана ойын ойнаймыз. Ойын ойнаймыз, бірақ ойынды просто ойнамаймыз. Басында бір кішігірім коктейль істейміз, онша емес, сіздерге байланысты. Сұраққа жауап бергендеріңізге байланысты коктейль істейміз. Сол ойындардан ұтылған адам сол коктейльді ішеді. Бірақ коктейльді мен істеймін, өздеріңіз істейсіздер. Сондықтан да маған ешқандай реніш болмасын. Бұның аты OyinGo. Қыздар реніш болса OyinGo дей саламыз. Сондықтан да бүгінгі OyinGo-ды бастаймыз. Сіздер каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Бақ! Алдарыңызда сіздердің коктейль дайындайтын рецепт, құрамы. Өздеріңіз не жаңалық болдыр басқа? Бота, сізде қандай творчествалық жаңалықтар бар? Пока тишина. Пока тыныш. Иә, тыныш. Жаңа ән. Иә, жазып отырмын бұйырса. Жазып отырсың ба? Соңғы шыққан әнің аты қандай? Хаттарым. Хаттарым. Иә. Оқырмандар лайк басып қойыңыздар. Кәне сұрақ қоямын. Кім дұрыс жауап береді, сол алып құю керек. Любойын алып қоя береді. Любойын қоясыздар. Өзіңізді ертең ішіп қалатын зат қой енді. Коктейльдің құрамы бірінші сұрақ. Microsoft компаниясының негізін қалаушы кім? Кас. Популярный бай. А? Популярный бай адам ғой негізі. Иә. Безос. Джефф Безос. Жоқ. Билл? Билл Гейтс. Айдос, өзіңіз ер болып бастап қойып жүрмін. Мен десем ақ қойсам, иә? Иә, өзіңде. А, жоқ, бірақ ішпеуім мүмкін. Шешесің, ішпеуің де мүмкін, ішуің де мүмкін. Қаншалық тұрған? А? Бәрін полный қоямын ба? Жоқ, кішкене жартысын қойсам болды. Болды. Иә. Келесі сұрақ. Нұрғиса Тілендиев кім? Нұрғиса Тілендиев. Ақын? Режиссер емес па? Жоқ. Композитор. Дұрыс. Айдос, дұрыс. Қатты демесе, ұялтты болса, режиссер емес па? Суретші емес па? Қорқып тұрмын. Сол айтып қойып па? Қазір мына дайындамаса мынау Айдос аяватқан жоқ па? Мәсе. Өзің де шын мүмкін ғой. Ұялмайды шын шығады. Бодан ауыл келіп тұрған жоқ. Негізі байқайды ғой, сол ойынға қызбен жігіт келеді ғой. Жігіттер аямайды кәдімгі. Құяды да соңында барып өзі ішіп қалады. Да. Кеттік, келесі сұрақ. Ең үлкен планета? Юпитер. Дұрыс. Бота жауап жетті ме? Иә, Юпитер. Айдос ең жамандарын қиып отыр. Шайды көп ішетін мемлекет? Қазақстан. Африка. Индия. Жоқ. Жоқ па? Жоқ. Иә. Ең көп ішетін? Пакистан. Турция. Дұрыс. Бота дұрыс тапты. Өзің де ішесің, дұрыс таппай. Ойбай. Жақсы, әні қызара бастады, атыру аппақ болып кетеді. Келесі сұрақ. Жапонияның астанасы? Токио. Дұрыс. Томат болуы примерно? Мәссаған, томат е. Ой, қызартыңыз. Айдосы, ё-моё. Келесі сұрақ. Ең көп халқы бар мемлекет? Индия. Дұрыс. Сын-президент. Китай емес па? Жоқ, Индия. 1.6 миллиард. Келесі сұрақ енді нотаға қойшы. Ну, страшно. Иә, неше нота бар? 7. Дұрыс. Біреуін құйыңыз, сонымен коктейліміз біздің дайын.
Көбірек қойын. Бірінші ойын, негіз біздің ойын ғоуда, өте қатты қиын ойындар еді, бейтін, жағатын, ұратын, құлататын, сізге бота арнайлап бір жеңілді ойында дайындадық. Бірақ келесі ойында жеңілді болмауы мүмкін. Қазір мен бұл айтақ, әнші деймін, сіздер кезекпе әншілерді аттан айтып шығу керексіздер. Кім доқтайды 5 секунд, сол ұтылады. Сосын актер болады, сол сияқты 3 кезеңнен тұрады. Кім ұтылады, 5 секунд тоқтап ойланып қалады, сол өзі бір ашқыдан айырылады. Сіздерге де түсінікті деп ойлаймын. Ойын ғоу. Go. Ойын, go. Бірінші, кеттік. Әншіден баста, Айдос. Тұрар. Тұрар, сен? Садрезин. Әдірәген, кеттік қамайыз? Елхан. Екі. Қарат Нұртас. Үш. Төреғали. Бір. Думан Марат. Кім? Думан Марат. Нұрболат Абдуллин. Елхан. Айтқойын, Айтқойын. Айтқойын. Кім бар? Екі әншілер Қазақстанның. Ма? Алтай қанша айттың ғой? Қазақстан қын айту керек па тек қана? Иә, Қазақстан. А, дұрыс. Жарайды. Басыма келмей қалды қазір. Тұрар де. Саған да келмеді ғой? Тұрар де. Алтай қанша айтқаныңыз қайда ме? Әріптеайдамайдыаа кеттік. Келесі қазақ кинолары. Тек қана Қазақстанның кинолары. Бота өзің бар. Сериалда болады ма? Сериалда болады. Сериалда болады. Иә. Бақыттың кілті. Бақыттың кілті. Өзің. Сержан Мұражан. Сержан Батыр. Түркістанский сериал. Түркістанский. Кино көп қарамайды. Бір. Екі. Не білмеймін, өз көрмеймін. Миллионер из общаги. Няня. Кинода болады негізі. Полный метр кино. Няня. Қазақстандық қой именно. Иә, тек қана Қазақстан. Брат или брак? Брат или брак? Сезім толқыны. Сезім толқыны. Сіз тек қана телеканалдың сериалдан айтып отырсыз. Мен сериалдарым. Өзің түскен сериалдан айтып отырсыз. Вакцина от коррупции. Вакцина от коррупции. Сенбе. Бір. Сенбе. Пиш. Қазақтық ма? Жоқ, қырғызстан. Мәссаған, алдан жер жазыңыздар ма? Бір. Екі. Үш. Төрт. Прага, бет. Бес. Жоқ. Мә, қазақ киносы көп қой, кеше ғана шығады. Афган, Бабан. Жоқ, осы негізі басыңа келіп жатты. Қатарлап түсірген киносы бар тағы. Оттегі. Оттегі бар. Көптеген. Таптым-ау сені. Мен түскен кинолар бар, брат или брак үш мысалы. Болды. Соны айта берген. Онда бірде бір очко соңғы. Енді қалалар айтамыз. Қазақстан. Иә, Қазақстан. Тоқтамау керек. Тез ой ұшу. Кішігірім қалашық екі басы. Жоқ, қала. Қалашық қала, иә. Қалашық қалалар. Ең кішкентай ауылдар болмайды. Тек қана қалалар айтамыз. Бастаймыз, кеттік. Бота бастай. Семей. Семей. Қызылорда. Қарағанды. Қостанай. Ақтөбе. Атырау. Ақтау. Маңғыстау бола ма? Маңғыстау сияқты. Маңғыстау бола ма? Қалай емес қой Маңғыстау деген облыста. Ә, облыста. Астана? Алматы. Екі. Тараз. Қызылорда. Айттың ғой мен. Айтты Қызылорда. Айттың ба? Иә, мен айттым. Бір. Мәссаған қала таусы. Көп қой қала. Өлі. Не, үлкен қала міндетті түрде емес? Кез келген. Сарыағаш дейсіз. Сарыағаш қаласы емес қой. Қала емес па ол? Да, Сарыағаш қыз ғой енді бір жол. Шымкент. Шымкент айтты ғой. Мен Сарыағаштың қызы емес пе? Жоқ, Сара қызсыз ғой деймін. А, құдай. Сарыағаштың қызы. Жоқ, қыз баласысыз ғой дедім ба? Шымкент айтты ма не? Шымкент айтты ғой сен, е? Жоқ, айтқан жоқ. А, Шымкент, давай, сіз? Түркістан. Түркістан, қала. Бір. Петропавл. Петропавл. Павлодар. Маған ұқсайтын айта салады. Павлодар. Семей десе Абай деп отыр. Аягөз, Аягөз. Иә, бір, кеттік Аягөз. Мә. Бір, екі, үш, төрт. Ақсуат. Ақсуат жоқ. Аягөз өзің үйдің Ақсуат деген жоқ қой, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ. Ақсуат. Бірінші кезеңде, бірінші ойында, ойын көп жобасында әрине Айдос жеңді. Құтты болсын, Айдос. Сенде бір ұпай. Бота саған сәл тірі болып, автогананы. Ал екінші кезең, ойын go. Go болса, екінші кезеңге go онда. Екінші ойын,
Сіздер енді көріп тұрсыздар, баскетбол салу керексіздер. Кім көп салады тұрған топтармен, сол жеңімпаз болады. Бетін абайлаңыз енді. Сіздер бетін абайлаңыз. Стрингер тұрамай ажын. Мен еш көп айып тұрам, жоқ сөйтті. Жоқ, аяқты қосы болса, ұтылған қайдан мен кәбейт тұрып. Орама деген ол сіздер. Мен де бейін қағаматым, жаман сияқты сұл. Кім бастайды? Енді ойлы қыз бастасын. Ой. Жоқ кетті, біреу. Жәдір. Қас қас, тұрамыз. Сөйлесі. Тиген жоқ. Сан қиын екен, ә? Қиын. Ой, сәл қалды. Брат, кірді ма? Я кірді. Йоп. Бір ұпай? Ботада. Бір ұпай? Давай, давай. Бірден нөл. Сұрш басын, сұрш басын. Сұрш басын, сұрш басын. Басын сұрш, басын сұрш дейді. Мен түсіргеннен салып тұрға да, мен түсіргеннен салып тұрға. Мәсі. Сүрсен. Басын. Келесі. Өзің сақырып тұрсыңа. Сүр басын. Ең кейді деді ұсаған? Көген жоқ. Кетті. Екі нөл. Әзірге екіде нөл. Үште нөл. Мәсі. Сен сікер салмасаң жек. Жаңылап салу өзі. Қалысу өрсін кезек. Кеттік. Шық көзі отыр жатыр мен үшін. Кеттік. Болмады, сен. Айдос, давай, түрдің жасаң жетіп аласың. Асықпай ол. Сен ең кейін... Астынан да салу болады? Жоқ, астынан. Осы, жоқ. Астынан лақтырам, сізден салу. А, давай, давай. Жоқ, кірген жоқ. Кеттік. Бота. Бота баскетбол жақсы ойнасақ. Үшін өр. Кірмей қалды. Бұрысы басымды ең кейін тұрмын ғой, күшті. Нормально тұрмын ғой, түзу. Үшін дегізген жоқ. Кетті. Бүйтіп, бұр ұрсай, бота. Ай, білен, тиі өтір. Бұл шанс жоқ қолында. Шанс жоқ қолында енді тұрсай, хотя бы. Кірген жоқ. Оу, төрт нөл. Мәссаған. Бес. Базар. Емес па? Төртеу, төртеу. Суық ойық оған, мен ғана жоқ. Бес емес па? Төртеу. Мен аяқты сауын бұрып айтса. Мұнда. Бесеу дейді. Соңғысы? Сан шаққа. Досын. Мәссаған. Тошын енді бес болып. Мәссаған. Ота, молодес. Құтты болсын. Ота, ұттың. Опа. Бер, бер тұрамыз. Айдос, не болды саған? Біреуін саламады ол. Болмады. Болмады ма? Ере, басынан. Елі қарап бір, әдемілігін арап, ұмыт кетіп алдырау кетіп. Ота, мен кірген жеген жеген. Ялып қап жаң, саған ең сүйі қазады. Ай, бос. Ота, кейді боласың, ә? Ой, кешір. Кірген мәңгі арап саған ма? Бі саған бейді, негіз ботаға қарап тұрады да бейтіп. Түнгі саған қарап. Ал, құрметті достар, бұл ойында бота жеңді. Әзірге ұпай бірде бір. Келесі соңғы шешуші ойынға өтейік. Үшінші ойын. Бұл коктейлі кім ішеді екен, қазір шешетін боламыз. Ойын гоу. Түсініп тұрсыңдар ғой ойынды. Бір түске жиналу керек. Айдос, миы қорытпай жатыр сәл. Нормально ма? Нормально ғой. Бола ма? Бір, екі, үш. Кеттік. Кім жинайды екен? Бірақ сәлемдесі көп тұрсыңыз. Бота, бота, сәлемдесі. Сұрақ қойсақ. Сұрақ қойғанда, бірге бір досы қанша болады деп? Бота ойланды, ә, деді ойшы. Бота ойшы. Мен негіз. Қойшы? Жоқ, қой. Қой. Әлі... Так. Ана артық тұрса болмайды, ә? Қой берші саған, дейді. Бота екі рет қойды негіз. Бәсі? Бәсі? Екі рет байқамасын дұрыс. Дейсі? Дұрысы? Жоқ, ондайларын айтық қойды. Бұл ондай қоймайды. Сары, сары. А, нау. Давай, тездет бота, ұтып атыр Айдос анау. Тездет бота. Сен әлі астына біреу жинаған жұрсын шансын. Давай, давай, давай. Жинадым мен. Давай, сары, болып күліп. Мәне бота кішкене қалды. Экран артында ше байқап тұрасың деген ше, оңай сияқты көрінеді. Бір рет тағы қойға болмай ма сыртына? Жоқ, жоқ, бір рет. Соңғы рет. Бота ұрсат берсе ғана болады бота. Қой ма? Давай, давай. Кетті. Өзі ұтып отырған екен, абай езі ғана екен.
Ана, үшеуін бірге алса болмай ма? Алып, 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 кеткен. Болды. А, болды, үш, болды, алып. Жаңа рұқсат бермесе отылады. Өзі қарып кеткен жүрек. Мәсі. Блин. Чүт, қанша қалды? Ішкен бітіпсің ғызынды бачыды? Бірдей бітті қойыңызды. Секундқой ерді. Секундқой ерді. Бұл ойында ойын Ниеттен бос, ботаған садым ма? Басында, басайшы. Ой, бе, не дейсің? Ниеттен ботаған садым. Ниеттен, бой өзің, ада, ниеттен құйып берем ботаға. Негізі халал ойында ма? Бәрі таза. Қанша баскетбол ойнасаң да. Қанша баскетбол ойнасаң да. Рин! Да, бота. Аспасын, дейм. Жоқ, кинода мысалы ойласа, актрисасың? Жоқ, кандид, бәрін шу керек па? Жоқ, жартысын. А? Жартысын. Шоколад ойласа, болмай. Типа, ойлады, мысалы, сен қазір. Бірлатук хотя бы. Бірлатук болмайды, бірлатук. Блин. Ойла, бір киноға түсіватсың, сен бір бомжын ойлаватсың, бір нәрсе іші керек болды. Құладың, іш жердің. Кинода ондай зат жоқ. Бізде ондай нетпейді, даже арақтың орнына су құяды бізге. Бізде сондай кино түсіріватырмыз. Реалистичный түсіріватырмыз, ондай. Америкаға, Голливудқа түсіретін. Сынды перец барай. А, перец барай шы? Ачка ұстың көйелсін. Тамат, неші тұр ұстың? Айдос, аямай ұстың неге шынын әнісін кенде. Жоқ, мұнауызына пациент бұл. Бәрі, Айдосын. А, сүне пациент құсып көрдің ба? Калорист екен ғой айтпақшы, Айдос. Артист емес, калорист, бәрін. Цвет қойып тұстай. Ош, калорист, шеміз, ұнамаса Айдосың акалды жазындар бәрін. Ботаның подписчиктері. Иә, банға қатырсын. Ей, мұндай да бан деген еш. Шүшім. Бан емес, спокойно жазыңды комментарияға. Айдос сәл қате кезегесін жазсаңдар бол. Бірақ цвет, па цвет себеп түсін мен қарындашы, иә? Ә, қызыңа айттым, деп ше. Болды, қызым айтып береді екен. Бар ма? Либо айтасың, либо өзің іші деп. Іштеді. Жаман ба? Фу! Қатты ма жау? Қатты. Давай, екінші каток. Үш каток. Күшірем көз. Күшірем? Күшірем кетпес? Күшірем кетпес? Айдос өзі іштеп. Мен айтып отырмын, Айдос іштеп отырмын. Мен әшейін тұрмын. Айдос ішерісің ба? Иә, іштеп. Бір глоток жасаш, саған болды сөз. Қатап. Мен ойын әшейін жүргізу үшімін. Еңбек тақтайық, дейін еңбек жасаны Ажигамен жейтін салат сақтап тұрғанда. Давайте екеміз де шек. Плов пен? Мен немен жоғы. Өйтіп қойшы, неше кеміз? Негізі, неча болды ғой ма соңында? Жоғы секунд шешті. А, неча ғой, вообще. Мен яйыму еші шанс дауы. Болды, актрисаны қосыма, болды, актрисаны қосыма. Сән көз мөлетті ма, мен. Бетен деп қалмасам бағанда. Я жиыму шанс дауы. Мен өтіп, вообще. Мәмі, шанс бермесе, өзін жән кетіп жән. Енді, бір андай жоғы ба? Ол бар, жаңа шанс беріп қалды, е? Е, ішесің ба сен? Так, е, бір затой. Мәне болды, е. Сосын сен ішесің ба? Жоқ, сен енген әрі. Іштің ой мен. Іштің. Жаған ба? Әмайны ма? Ішкірсен. Бұрыш қол жоған сұт сияқты ма, бір өле. Яны, солдовый молоко деген сияқты. Рахмет көп-көп, Бота. Өт керемет көңіл кесе алып, Айдос бауырым, саған рахмет. Саған да шығармашылық сәттілік тілейм, сізге де шығармашылық сәттілік тілейм. Бір ауыз тілек оқырмандарға, Бота. Тілек? Иә, бір ауыз тілек айтшесеңіз оқырмандарға. Соңғы сөз. Тілек дегенде, аман жүріңіздер, сау болыңыздар. Ютубқа тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Дұрыс. Сіз? Шақырғаныңа рахмет. Көргендеріңізге рахмет. Комментарий жазып, подписаться етіп каналға. Видеоны отрезден тиктокқа салып, солай продвигайте. Сама көңілер. Құрмет тұрса, давайте, не өзің лайк басыңдаршы, қолданыңдаршы, потому что уже шаршап кеттік, но оңай емес, неге сен апыршы қарап тұрасың. Құрмет тұрстар, лайк басамыз, каналға тіркелеміз, сіздермен бірге болған қарапайым қазақ әнінен және Бота Амангелдина Акимич. Келесі кездескенше, ойын гол!